Kagungan banyu kuwi. Langsung lah ya. 30 menit.